Bi rastî her carê ez ê rûpelekî bixwînim ji we re. Carekê di mijara ziman de ye û carekê ji kultura miletê Kurd e û hin cara li ser rûpelekî reş ji bindestiya kolîdar e. Berî ez derbasî vê xelekê û mijara xwe bibim, ez dixwazim lêborînê ji mamoste Perwîz Cîhanî bixwazim. Di cara çûyî de min got mamoste Perwîz Cîhanî ji Başûrê Kurdistanê ye. Nexêr, ew ji Rojhilatê Kurdistanê ye, nivîskarekî bi nav û deng e. Niha jî ez ê bême ser mijara xwe. Mijara min rastiya zêwê. Divê em berî wê bizanin zêw çi ye. Zêw ahengek bû. Bêguman di her kultura her miletî de dema rêzikek li cem wa heye, sedemek heye, sedemek heye ku ew rêzik peyda bûye. Weke Newrozê. Newroz ku em hemî dizanin ji dîroka Zehak e. Mirovekî zalim bû, xirab bû, kawa derket di singa wî de û ew kuşt û paşê pêta azadiyê pê xistin li çiya û Newroz çêbû. Yanî ji hezarê sala Newroz çêbû. Newroz ji berî Îsa û Mûsa û Muhammed û hemû çikaya. Em vêya hat dizanin. Dibe ku zêw jî bi hezarê sala bê, ji beriya hezarê sala bê. Naveroka vê tiştê ya vê rêzikê çawa bû? Rêzik mixabin berî salek du sal li Qamişlo dest pê kirine zêwê çêdikin. Lê zêwa ku li Qamişlo çêkirin û paşê giha hin gundê nav aliya, zêwa wan dibêjin ji bo ku baran werî. Saleke ziwayî ye, em zêwê çêdikin, xwarinekê çêdikin ji zaroka re ji bo ku Xwedê bide qedirê zaroka û baran werî. Nexêr, eva henê şaş e. Weke dibêje kirasekî ber û va jî li zêwê kirine. Rastiya zêwê ne ji bo baran bibarê, ji tirsa sir û serma û baran û berfê çêbûye. Zistanên kevn yê berî sedê salan baran xurt dihat, gelek baran dihat, şilî şepol bi xurtî bû, berf dihat ku şîpên berfê bi tonan bi ser xaniyê gundiya de diketin, gundî di bin de diman. Keriyên pez di best û newalên Kurdistanê de li ber lehiyê diçûn û ji xwe zembelîlk yan jî şembelîlk jê re dibêjin dema ku bi serdorê xaniya re bi mitra qeşa lûlik dirêj dibûn heta erdê. Yanî zivistanên berê gelek dijwar bû. Wê ce civaka me weke civaka me ku bawehin baweriyên wê hene. Baweriyên wê bi miriyan. Di baweriyên civakê de ku mirî dimrê jî mirovê qenc hest bi saxa dikî. Yanî xwarinik çêdikirin li gund li tanişt goristanê didanîn. Ji bo ew kesê qenc yê ku goristan bi navê wî hatiye bikarê gundiya ji dijwara zistanê biparêzî. Bi vî rengî bûye. Wê ca ez ê niha ji we re behsa zêwa gundê Abirê bikim. Ji beriya 50 salî heye. Ez bi xwe li wê zêwê amade bûme û min xwarina wê xwariye li gel du xwehê min, her du xwehên min Miskîna û Fatma Emer. Û ez Emîna Emer. Em her sê di wêzê wê de em li ber li ser xwarinekê, li dora xwarinekê em rûniştin û me xwar. A herî giring di vê zêwê de çi ye? Cihê zêwê ye. Cih nedibû hema li her cihî çêbikin. Cihekî wê taybet hebû. Zêwa Ebrê li başûrê gund cihek heye navê wî cihî Kevrê Çêlekî ye. Cihekî têrkevir bû. Niha dibêjin wê derê hemû bûye xanî ava kirine. Lê dema ez dibêjim ji beriya 50 salî û belkî bêtir em li gundiyê Ebrê bûn, em li Ebrê bûn. Li wê derê ew cih hemî çik kevir bûn. Kevirê şipê, kevirê velîzandî, kevirekî mezin di nav wa de hebû li çêlekekê diçû, weke çêlekekê bû. Ji ber wî kevirê mezin navê wî cihê kiribûn kevirê çêlek. Zêwa gundê Ebrê li nav wa kevira çêkirin. Li gel ku cihekî teng bû, kevir bû, nexweş bû lê li wir çêkirin. Rojavayê Ebrê cihek hebû, cihê bêndera bû, cihê cercerê bû, li ser sapa dema cercere digera hûr dikir, savarê xwe li wir dikelandin, şebxe çêdikirin. Yanî erdeke rast bû, rast bû, rojavayê Ebrê bû, dikete ser rêya Tokil. Lê gelo pirsek xwe li vê dê derdixî. Çima li wî cihê xweş çênekirin, çima çûn li kevirê çêlekê nav wa kevira û cihê teng çêkirin. Riya ku ji Ebrê derdikevê diçê şevek. Li rastê rê di ber rê de kevirê çêlek ye. Li rexê dî çapê wê rêyê goristanek heye. Gora Şêx Salih tê de ye. Şêx Salih şêxek bû, şêxekî Abrê bû û li wir çûye rehmetê. Bi rastî ez dibêjim belkî berî ku mala me herê Abrê Şêx Salih miribû. Ji ber ku nayê bîra me ku gotina her min dîtiye ku Şêx Salih di wê gorê de ye. Cihekî teng bû, weke girikekî bû, bilindahî bû, gora Şêx Salih li wir bû. Lê keçeke Şêx Salih hebû, mezin bû, ne gelek mezin bû û mêr jî pismamê xwe kiribû li gundê Çalika bû. Ev şêxe ev zêw li wir çêkirin ji bo ku xwarina çêkirine bidine ji xêra Şêx Salih û goristana wî re bû. Û li hemê cihê dî jî dema çêkirine tim li nêzîkî goristana çêkirine. Wêca di wê rojê de civatek li mala bavê min çêbû. Ez nizanim ew roj bû yan roja pey re bû. A giring ku civat hebû, civat jî di wa roja de hemû li ser zêwê diaxivîn, behsa zêwa Abrê dikirin. Mala Beşîr malayê gundê Şebek bû. Mala Beşîr li mala me bû û hin zilamên dî jî li mala me civatê de bû. Em hemû rûniştî bûn. Hûn dizanin civaka Kurdî a berê jin û mêr û zarok hemû bi hev re dirûniştin. Ez jî insanek wilo bûm bi rastî ku civatek çêdibû ji xwe ez tim bi bavê xwe re bûm û min gelek guh dida serpêhatiya çîroka Mala Beşîr bi bona zêwa ku li Ebrê çêbû behsa zêwekê kir. Ew zêw li ku ye? Li Bakurê Kurdistanê ye. Navê wê zêwa Pîr Mominî li gundê Xelîla çêdibû. Mala Beşîr bi ferehî behsa vê zêwê kir bi xwe jî hazir bû bû zêw çilo ye zêwa pîr mominî zêweke bi nav û deng bûye. Kurdistana Rojava û Kurdistana Bakur bi rengekî fereh li wê zêwê amade dibûn. Xwarin. Her yekî ji mala xwe derdiket xwarina xwe di beroşekê de, di mersefekê de tanî li wir didanî. Wêca zêwa Pîrmominê dibêjin wêca ne tenê ev min ji Mala Beşîr bihîstiye. Pismamê min Ehmedê Hecî Xelîl ji gundê Gurîza ye li devera gundê Xelîla û niha li Elmanya ye. Ew berî çend salan min jê pirsî û ji min re tab derziyê vekir û min hê hingî berî 5-6 salan min nivîsiye cem xwe. Xelî Ehmed jî wilo dibêjî ku heft roja ev zêw li li Xelîla dima. Heft roja li çola cem Pîr Mominî. Navê ziyaretê Pîr Mominî bû. Zanî. Heft roja li wir he çi roja hebû xwarin hebû û leyistikên civaka Kurdî. Bi hespa li hespa siwar dibûn û dibezandin. Bi pey hev diketin. Komikek rûdinişt bi kêlevir dileyîstin. Kêlevir çi ye? Belkî hin xort ji nifşê nû belkî kêlevirê nas nekin. Kêlevir kêlik didanîn, kevirê biçûk danîne ser hevdû û kevirekî diyê girover di destê yekî de bû tavête kêlê. Weke ku niha ev nizam navê ji bîr kiriye ev wexta gokê tavêjine şûşa di malekê de cihekî wa xisûsî heye li Ewropa li Polon û li Almanya wê goka mezin dixindirînin bi xurtî ser wa şûşa de wê cend mêzê ka çend şûş ketine şûşe ketine Di civaka Kurdî de jî nefsa vê her ev e zanî. Lê çi bû kevir bûn. Çola Kurdistanê kevir ser hevdû danîn û yekî kevir tavê tekêlê kavê çend kevira bidê erdê. Ev kêle vir bû. Li cihekî jî sîper û dinişin kav û xar dileyîstin. Û çi leyîstikê ku wê serdemê hebûn dikirin di wa roja de. Û govenda reqs û dîlanê jî tim hebûye. Yanî zêw ev bû. Wêca ew xwarina didan li gor baweriyên wa ji bo şê Pîr Mominê ye. Pîr Mominê ti kesî ew nas nedikir. Kengî miriye û kengî di wê goristanê de çûye. Yanî çîroka wê, dîroka wê gelekî kevnar e û hingî jî kevnar bû. Ez dibêjim a wêca Mala Beşîr ev tişt hemû digotin wêca tişteke dî giring ku bizanin ne tenê ji zaroka re ye. Mala Beşîr helbestvan bû. Helbestê Mala Beşîr gelekî xweş bûn. Mixabin hemû winda bûn. Mala Beşîr navê xwe li ser helbestê xwe Hezîn dinivîsî, Hezîn. Ewî helbestek bi bona zêwê nivîsî bû, çîroka di kesa bû, di zilam. Di zilamê ku ji hev aciz bûn, ji hev qeherîn û dijminê hev bûn. Her du li ser mersefeke xwarinê rûniştibûn, beramberî hev û bi dengê nivz dijûn ji hev re digotin. Her yekî êdî pîs dikir. Mela Beşîr ew civata wa her du zilama û peyvên wa yê ku dij bi yektir kiribû helbest û ew helbest di civata bavê min de xwend. Zanî. Yanî rengê zêwê bi vî bi vî rengî bû. Yanî zêw hebûna zêwê û ahenga wê bi vî rengî bû. Gundî hemû hazir dibûn. Wê demê digotin ji Rojava jî Kurdistana Rojava xelk bes wexta zêwa Xelîla çê dibû ya Pîrmominê hemû amade dibûn û devera dora Xelîla jî hemû li wê dê amade dibûn. Ev. Ya Xelîla ye. Kurmamê min, pismamê min Ehmed niha li Almanya ye. Ewî got li gundê wa Gurîza. Li wê dê jî zêw çê dikirin, zêwa zêwa girkê Tewrêz. Navê ziyareta wa girkê Tewrêz bû. Got, Ehmed dibêje çi sala hebû di payîzê de me ew zêw çê dikir. Yanî yanî miletê gund weke hinek dora wa jî dihatin li wê dê zêw çê dikirin. Yanî zêw bi giştî bû weke Newroza ku me dest pê kiribû me çê dikir li Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê niha li hemû devera çê dibe. Yanî hingî zêw jî li hemû ciha nemaze tişta ez zanim li Rojava û Bakurê Kurdistanê çê dibû, zêw çê dikirin. Ew xêra miriya Divî bû ji goristanê re bî. Li cem tanişta goristanê zêwa xwe li dar dixistin. Ev rêzikê niha jî di nav miletê Kurd de ji kevn de heye. Şîva mirî heye, xêra mirî heye. Yanî gelek cara min dît cîranê me belkî diya min xwarina şevê ji xwe Kurda xwarina wa ya mezin di şîvê de çêdikirin. Firaxek tişi xwarin dikirin rêdikirine cîran cîranên xwe re ji hinke feqir hejar re ji jineke jinebî ve digo xêra miriya ye yan jî dema ku yekî nîzîk di malê de miribû salekê şîvayî derdixistin. Baweriya we ew bû ku ew şîv digihê wî zilamî. Dibêjin jî digihê destê wî mirî. Û ev rêzik heta niha jî li welatê me roja înê sibha înê dibêjin dema tu yanî li pêşiya mirî gora wî li ber lingê wî tu bisekinê ew mirî te dibînî. Yanî baweriyên wa ev bûna û ev xêra ha ev xwarina ha ji bo goristanê çêdikirin diqene weke pîr mominê wa biparêzê ji dijwariya zivistanê ji bo zivistanê bû ne ji bo ku baran werê ji ber ku gelek wê wextê baran gelekî dihat. Niha jî ez ê bi aliyê ziman ve behsa pîr mominê bikim. Ev peyva ha, ev navê ha çilo çêbûye. Pîr, pîr pileyeke pêpelûkek ji di ayîna Êzîdiyan de ye. Geleka ji we bihîstiye ku dibe pîr filan û pîr filan. Belê. Mamosta hêja ez dixwazim ez tişkî bêjim. Ez bînim bîra temaşevana ku gê pirsê wan hene, pirsê wan cê rêzgirtinê ne piştî ku gê te berdewam bit xelas ke em ê pirsa vegerin û ji bo te karib bersiva bide. Ji ber pirsin tên em dixwazin ku hey temaşevana ji vê ji vê hebe ku pirsê wan wê bê vegerandin. Mamoste wê amade be mijara xwe temam bike. Em ê li pirsa îca vegerin. Belê bibûre min qut kir bibûre. Ana tiştek nabe gelek baş e. Yani ez xwazim ser vî navî jî hinekî bi kurtî bêjim. Pîr pîr mana wê pîr têpelûkekî bilind e û min pirsî ji camêrna Êzîdî got mirovê herî bilind malbata herî bilind pîr e. Got pîr 40 pîrê Êzîdiya berê hebûn, 40 pîr. Yanî wilo derdixê ku her deverek pîrekî wê hebû. Ew pîr malbatek bû, ji jinê re jî digotin pîrê û ji mêr re jî digotin pîr û çê nedibû keçê xwe bidin kesî û çê nedibû ji maleke dî jî ji nefsa Êzîdiya ji kurê xwe re bînin. Yanî ew malbat tim ya pîra bû û divî bû ji derve neze yanî nezewicin. Ev aha jî wêce. Ev li gor baweriya min ev jina ev goristan bi navê pîr Momin e, Momin navê pîrekî ye. Çima Muxtar dibêje pîr Mominê ji jinê re ê dinivîsin, ji mêr re î dinivîsin. Ev aha belî ye ku ew goristan bi navê jinekê ye û jineke êzîdî. Yanî em dizanin ku di kevnê Kurda de dever hemû êzîdî bûn. Ji berî ku misilman werin û şûr me bikin misilman, bi guman miletê me êzîdî bû, ser dînê êzîdiya bûn. Yanî wa diyar dibe ku ev zêw ji demeke gelekî dûr hebûye di nav Kurda de lê mixabin wextek hat nema me zêw dibihîst. Dema me bihîst jî bi kirasekî berûva jî yanî dûr ji naveroka wê. Îca naveroka zêwê ev bû min ji we re got û serê we sax eger pirsin hebin ez amade me. Kerem kin. Dengê Alo. Dengê min çûbû. Gelekî spas ji bo te. Em ê vegerin li li pirsê wan jî bes me dixwest pirsekên bikin wateya zêwê yanî wateya zêwê wek te got te got nû niş bo baranê çê dikin ne? Te wateya wê xweşik yan tê tê wê mijarekî din ew ya. Naveroka wê ye zanî. Naveroka zêwê min got ne ji bo ku baran werê. Li Qamişlo çêkirin û xwarin dane zaroka got ji bo Xwedê bide qedirê zaroka bigire baranê ser me de bibaranê. Ew bi xwe ber û vajî vê ye. Ji tirsê baranê ye, ji tirsê sir û serma ku zivistanên berê dijwar bûn. Tim di payîzê de çêdikin weke gotî di pêpînka zivistanê de çêdikirin ji bo ku ew kesê di wê goristanê de wa biparêzê ji belayên zivistanê. Yanî ev e naveroka wê ne ji bo ku baran werê na. Ana salê îsal ev sala çû jî me dît li gelek deverên me yên Kurdî çêbûn. Xwarin datanîn û zarokên xwe tanîn digo bera ji bo baran bê ev şaştî hatî fêmkirin. Destxistin bûka me baran divê me ji Xwedê savar divê tiştin ro digotin li şara. Ev ji bo baranê bûka baranê ye. Ji bo bûka ji bo baranê rast e bûka baranê çêdikin û ji bo baranê Dizanê çî dikin talan çêdikirin. Talan gundek diçû talanê gundekî û ez û xwê xwe em di talaneke abrê de hevpişkî me kiriye dema ku pîrekên gund jina hemû xwe da hevdu got baran nehatiye em ê herin talana gundê Eleqosî. Eleqos di ser abrê re ye dikeve bakurê abrê. Çûn û ez jî xwehê min jî em hemû li bîra me ye ku em çûn me da pey pîreka em çûne Eleqosî. Dizanê çi kirin Eleqosî? Çûn hewşa mala axê. Çûn mala axê ketine hewşê. Hewş cilê wa hemû raxistî bû. Cilê wa raxistî bûn rahiştine berê Zanê pîrekên Kurd derpiyê dirêj li xwe dikirin. Derpêk bi serê darê xwe ve kirin û got xelas em vegerin me talana mala axê bir. Û çend firaqê li wa da jî hebûn dane hevdû û vegerihan û gundî pey wa ketin av li wa reşan. Zanê ev Talan ji bo baran werî û bûka baranê jî diçûn digo bûka me baran divê, golkê me giya divê, me bi xwe genimê sor divê. Kul me genim tê xistine di kîskê wa de ev ya baranê bû lê zêw ne ya Belê belê. Em ê vegerin li temaşevana û ber pirsên wan guhdarî em ê ji destpêkê de em ê bixwînin bê çi ji me re hatiye. Belê rêz û silav ji te re hatine Ruqeya Ehmed Hacî her bijî Kurd û Kurdistan bijî ji te re jî Ruqeya. Ruqeya êvar baş dibêje. Mîsal Silêman dem baş û serkeftin. Xurşîd Elêwî silav û rêz Emîna Xan dest û hestên wê sax bin. Xurşîd Elêwî rojbaş belê. Necah Hovik êvarbaş xanim hêja û serkeftin. Silêman Esad Xurşîd Elêwî Emîn Emîna Emer bêranîna me ye. Dibêje tu ji gundê wa yî Xurşîd Elêwî nivîskar e. Rast e Xurşîd ji gundê Şevek bû û Emr jî gundê wa bû gundê bapîrê wî bû. Belê wa dibêje dibê Emîna Emer gundiya min e ez serbilind im pê. Ebdilxan Tildarî êvarbaş Beşîra Derwîş bijî. Ebdilbaqî Huseynî mijara mijara derbarî dîroka ahinga zêwê ye. Necah Hovik zêw keletûrekî mirovahî ye dest xweş. Peyv TV mijare derbarî derbarî dîroka ahinga zêwê ye. Belê Ruqeya dîse silava dişîne Xurşîd Elêwî mezar li gundê Abirê Abirê hene. Mezar li gundê Abirê hene yek ji wan goristana Şêx Saliha. Salha ye ne? Sal Saliha. Aşîtî danî ma ez nizanim mamoste Xurşîd bi aşîtî ji me datîne. Erê na na rast e. Goristana Şêx Saliha. Salha. Danî Salha danî. İca erê ica ew Salih Saliha ya Salha ye. Belê. مامۆستا إبراهيم يوسف الأعزاء بيف تي في تحياتي لكما أستاذتنا كتشا كرد وأستاذة يسرا وطاقم بيف تي في قال لك بخير مامۆستا إبراهيم ji bo te jî hevala me Narîn Emer êvar baş û xweş helbestvana hêja û delal Mîsal Silêman pirsa min ji keça Kurd pirsek wî heye em ê ana bên ser pirsa wî jî Programek programa te pîroz e Xurşîd Lêwî Emîna Umer pirtûkeke di warê di vî warî de amade pirtûkek di vî warî de amade dikir gelo bi dawî kiriye yan jî na dibêje di vî warî pirtûkek te amade dikir pirsa wî te bi dawî kiriye yan na Na, min got bîranînên min hene, bîranînên min hene, ez dinivîsim temam nekiriye. Belê. Rojîn Gedo mijar digot pêş şipiya şepiya tehfika qehfika belê şepiya qehfika wextê ku qehfik datanî ser hev û şepî tavê tênê Rojîn Gedo dibê şepiya qehfika me jî jê digot şepiya qehfika ew kevirê ku ser hev datanîn û gog davê tênê. Me kêle vir e navê wê kevin kêle vir digotin. Yani kêl kevir yani kêl kevir yani kêl tamam mero o kêlê goristana. Êwe dema we di bêhtir rastî dihat gotin belkî her nifşek te hat navek lê hatî kirin bes di dema me cî tê bîra min me digot şepiya qehfika mê bilîzin. Qehfik ser hev datanîn û şepîk tanîn û davêtin wa qehfika. Erê û wê baz dana qehfik datanîn ser hev û ê di şepî tavêt wa şepî li wa ketaya erê bi ser nediketin ez dibêjim wilo bû ev lîskek bû belê. Kevin de kevir bûn kevirê biçûk danîne ser hev û kevirekî girover distê wa de bû tavêtine wê kêlê kêl diherifîn kevir diketin. Belê. Bengîn Çelengî silav, Fedwa Hisên êvar baş, Serdar Keleş gelek sipas bo mêvana we keça Kurd li ser çîroka Zêwê. Ev xelekek taybet taybet û xweş ji ji wargehê ji wargehê me ye. Belê silav û rêz ji bo we tevan. Laleç Sebrî êvar baş, Mûna Ebdê êvar baş. Mîsal Silêman dibêje pirsa pirsa nizanim bê pirsa wî bê pirsa wê em dizanim. Dibê min pirsa min ji keça Kurd rojeke yan demekî taybet ji salê ve ji salê ve rojê ji salê ez ê pêşî dibêjim rojeke yan demekî taybet ji salê ji ji vê rojê ji vê rojê re hebû ha ha roja zêwê ew dipirse lê rojeke taybet hebû jê re. Payîz bû payîz bû meha yani mehê payîzê de her sê meha de rojek ji xwe re ew dikirin bêhtir bi dev zivistanê payîz pêşa zivistanê ya ewa her timî payîzê çêdikirin. Belê Barî Umer dibêje ez dibînim ku babetekî wilo keletûrî xwezî kurt vîdyo li ser çêbibe wek nerîn. Belê nerîna wî jî di cihê xwe de yî meriv kurt vîdyokê amade bike ji bo. karibin sûde jê bikin û nerîna bigihînin civakê. Ruqeya Hacî gelek spas keça Kurd Diya Çîmen silav û rêz ji bo we. Şivan Şivan Seîd El Al Reşî dibêje himber wê himber wê hisiya min himber wê hisiya min zimanê me kurmancî tune ye xwe xwedê wê wê hif Wê hifz bike. Nizanim çi wateya gotina wî ye. Xwedê wê hifz bike çi wateyê ez nizanim çi dibêje. Himber wê himber wê hisiya min himber wê hisiya min ha bê himber wê hisiya min zimanê me kurmancî tune ye. Wê Xwedê wê his hifz bike nizanim bê çi dibêje. Mamosta Diya Bilind silav û rêz Abdulxan Tildarî li Kurdistanê jî heye dibêje ev li Kurdistanê jî zêwe heye. Heyat Silêman silav û rêz Dilşa Şêxo silav û rêz Dilşa Şêxo rast e mamoste usûl Kurd Êzîdiyîn qedîm in dibêjin berê em ji kem de Êzîdî bûn. Ruqeya Ehmed wê sax be tu her hebî mamosta keça Kurd. Mihemed Şerîf Silêman gelo zêwe tê bi wete wate ezîme bê ara bê arênî bê arênî dibêje tê yanî ezîmetê wateya zêwê. Na ne şertan evaha ne merce em nizanin gelek peyvê hene mero nizanê me wexta Cara pêşî gotine nan ma em ji ku zanin nan ji çi çêbû. Yanî peyvên kevin bes zêw di çend navan de me dîtiye. Mesela zêwik heye li Bakurê Kurdistanê û zêw jî gundek bajarekî biçûk heye li Kurdistana Rojhilat. Bes wê ev zêw bi xwe na mana wê çi ye? Ez negihamê de ez nizanim. Wate wê neezîme na ew navekî Na na kelepûrê me ye. Tajdîn El Kurdî Şevbaş Abdulxan Tildarî Kilê Kilêvir ji bo baranê ye. Kilê kelevir ji bo baranê ye dibê ji bo baranê gelê vir ya gelê vir Ana kêlevir kêlevir leyistikeke Kurdî bû. Aha. Kêlevir rastî koçerî ji mir daniye. Kelê kêle kêlevir belê kêlevir. Aha. Mana vê gotinê di baweriya min de kêl kevir e. Yani kêlek ji kema hûn kêla nas nakin. Kêl wexta Belê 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 ê wî danî kelevir kelevir daniyê dûr kirî kêlevir dûr danî rast kiriyê belê di bin de bi xwend rast kiriyê pêşî wî navlo daniyê. Ez dibêjim ji mana wê ya ziman de belkî kêl kevir bî. Wê jî bûye kêlevir. Klevir danî wate dûre. Gulîstan Tahir silav û rêz Dilşa Şêxo أنا بتذكر طقوس قديما زيوة كانت ترمز للفلكلور الكردي القديم وكانت أمهاتنا تصنع لنا دمى من الأقمشة وكنا نذهب من حارتنا لحارة أخرى والكثير من الطقوس الجميلة. بێژم بلکە بچیل بووکە بارانێ دکێ دلشا شێخۆ. Ev bûka baranê belê. Ev tiştekî dêwa. Belê. Yani ez jî spasiya hemû dikim. Ev kesên ku niha peywendî kirine ez spasiya hemûyan dikim û serfiraziye ji war dixwazim û hêviya min ku li zimanê xwe vegerin. Kurdî bixwînin, binivîsin. Ev jî daxwaza min e. Ev girengiyek lê em çawa bikin em xwedîkirina zikakê xwe Kurdî ne. Dayikê me bavê me nexwende bûn û em fêrî zimanê me kirin. Em ê wê ji me bivê belkî go ta em em xweşik zimanê xwe safî bikin ji ber çanda me erebî ye. Me xwendina me giş erebî bû. Bandora wê wê helbet li ser me hebe. Ev mehaneyeke vale ye. Bawer bike. Zanî min carekê jinekê re dinivîsî min digot ez ji te re bi Kurdî dinivîsim ji bo tu jî bersiva min bidê bi Kurdî. Ew ê jî weke te û niha got got em me bi zarokî nexwendiya û me bi erebî xwendiya. Min rabû dizanê min çi bersiv dayê. Min got keça min wexta tu hatî Elmanya zarokê te jî hebûn. Lê tu çûyî medresê Elmana û tu elimî û niha te wezîfek jî stand tê niha li medarisa de bixebitê guhdarî zarokê piştî nîvro bê. Ma te bi zarokiya xwe Elmanî xwendibû. Yani em mehneye mehaneyeke vale ya. Gava ez bixwînim dizanê dosteke min hevaleke min Elman heye. Ez wê sibha saetkê diçin dimeşin. Hate mala min. Min rabû pirtûkeke xwe kire nav destê wê de. Bes min pêşî min sê çar herf şanî kirin, sê çar tîp. Min got eva ha şê ye, eva ha çê ye, eva ha ê ye, î ye. Min ev çend tîp jê re gotin, tu bawer dike ew ê pê ket rûpel xilas kir xwend ku ez zanim bixwînim, gorê wela tu zanê bixwînî. Keça min wexta ku em bidin zimanê xwe bi xwedê di saetekê de me rohîn dibe saetekê. Ez dibêjim mijara jî giring e em ê li ser bisekinin di bera xelekê bê dem karibin em ji ber em naxwazin em hinkî li ser gelekî giring e bes di xelekê bên de bikaribin li ser bisekinin. Belê. Belê belê. Em li ser ziman bisekinin çawa. Belê. Ebdilxan Dildarî dibêje paşe baş e çima gavê gundekî din gava gundekî din tanîn û av pê pê de dikirin. Gavanê gundekî din tanîn bibûre danî baş e çima gavanê gundekî din tanîn û av pê dadikirin. Ew jî ew jî her mesela avê eva ha ji bo baranê ye. Ne ji bo çi ji bo baranê ye. Yani wilo baweriya wa wilo şivan be eger gavan be yan diçûne malekê genim ji wa dixwestin hine genim didanê de û av jî li wa direşandin. Ev mesela reşandina avê ji bo baranê ye. Lê zê Pirsekî wî dijî heye pirsê wî na wilo kevnare ne piçekî mamoste Ebdulxan û dibêje hinka derpiyê jina muxtar bi dar ve dikirin bi darê bi darê ve dikirin ez nizanim wateya vêna Ew zanê diçûne talanê Talanê cilê şiştî li ser şelîtê hebûn. Wê ce meqsûd ew dibirin ji bo ku bêjin meha me, me talana mala axê bir. Ê hinkî ne eyb bû, ne weke niha bû. Pêşketin berê bêtir hebû ji alî wilo dixuyaye. Erê çawa? Ê ne Ana min got Belê Ruqeya Ehmed dibêje Tiqûs وراثنا وتراثنا وفلكلورنا الكردي روعة لا تنسى بلي براست رقية فالما رقية سيف الدين ملا راسته از از نزانم راسته از توكلم راست دبيجه سپاس ez nizanim belkî tewekkilim nav çi wateya wî be nizanim bê çi dibêje Mistefa Mistefa Elîcan êvar baş silav û rêz Bengîn Çeleng vegotin vegotin bedewe a mîratê vegotina vegotina bedew a mîratê Mistefa Baqî pema Bernameya we pîroz be. Behrîn Oso êvar baş. Ruqeya Mek Heqî Sira li Esma Edî de belê. Cewad Dawud zêwe li rexê me li rexê me xerbiya zêwe li rexê me xerbiya me jê re digot keçika qidîşkê. Xwarin bo zaroka li ser bêndera datanîn. Dê me jê got mirîşka qidîşkê. Ne wilo gotiye? Keça qidîşkê, keçika qidîşkê. Cem xerbiya ye. Cem xerbiya dibêje. Belê wan dibê me dora bêndera datanî xwarin wa wilo dibêje. Mihemed Şerîf Silêman Kêlevir paşqe ye ji ji şepê qehfika ji şepiya qehfika dibê kêlevir başqe ye ji şepiya qehfika yanî ew ne şepiya qehfika ye. Ême me kevirin ew dibê ji başqe ye. Anîne ser hev û. Kevirekî girover jî li wa didan. Weka weka ya Elmana ev wexta şûşa didina erdê bi gokê. Gokeke xurt bware heye. Belê. Mehmûd Cengîr dibêje la kê li vir xêr ma yeqûlû el-asdîqa ma teqûlû Seyde Emîne hiye sehîhe. Dibêje kê li vir a te dibêje rast in ne şepiya qehfkayî ê şepiya ême belkî her nifşek û lîskin wê hebûn ê zarokî. Dever jî ne wek hev in keçim her deverekê tiştekî tişt ne wek xas wa. Belê kê Ebdilxan Tildarî kêlevir qehfik ji hev cuda ne. Ev jî dibêje dibê kêlevir qehfik ji hev cuda ne me şaş fêm kirî bi rastî me qehfik başqe me fêm kirî kevir başqe ne. Necah Hovik cihê şehnaziyê ye ku helbestvana hêja keça Kurd ve vê mijarê pêşkêş dike pîroz be. Gelekî spas hevala me Necah Hovik. Diya Çîmen êvar baş, êvar baş Allah yehfizha Ruqeya gelekî spas. Mihemed Şerîf Silêman biqsid Allah yehfizha gelekî spas. Spasî ji bo giça jî. Su destê min lê ket şorkişiya jor. Bilal Qeran dibêje mesa el fil ya ehrar el alim Diktor Bilal Qeran ehlên fîk Diktor Bilal Diktor Arabî min Urdun اهلا وسهلا فيك هو متابعنا بكل الحلقات نشكرك نشكر متابعتك لنا دكتور دكتوري مع عربي ما مستهجة جبر له ما سلافاوي عربي بقران تجي كارب سلافاي نبقرينه Silavê min ji hemû war hene la. Gelekî spas. Mamoste Tengezar Mîranî silav û rêz bo we û bo xweha hêja keça Kurd silav û rêz ji bo ji te biçînin silava tev. Ebdilxan Tildarî Allah yehfizha haye qesdû. Aha gelekî spas ji we û ji ber ku hûn nerîna baş digihînin me. Hesan Mehmûd elif tehîye lekum hey qebl me nehn el-Kurd nidxil el-Islam Hel kuna Êzîdiyîn ew Zerdeştiyîn? Dibêje pirsa mamoste Hesan dibê berî gem bibin Kurd gelo em Êzîdî û Zerdeştî bûn tev? Belê em pêşî Zerdeştî bûne û paşê Zerdeştî bi xwe hatine guhertin bûne Êzîdî û em Êzîdî bûn ma ev hat tiştekî xuya kiriye berî Îslam werê ma me çi li ser çi dînî bin dînê li cem me li devera Kurdistanê Êzîdî bûn. Berî wê Zerdeştî bû. Ez bê Zerdeştî wextê çêbûn Êzîdiya şerê wa kirin di wê de destpêka Zerdeştiya. Niha ev ne ne mijara me. Hinek dibêjin Êzîdî û Zerdeştî yek in lê ne yek in. Belkî ez tiştê li gor me xwend û dibêjin destpêka Êzîdî Zerdeştî çêbûn Êzîdiya şerê wa kirin. Gotin ku loyê em ser ana nasekinin ev mijarên din in carkê derfet hebe em karin ser bisekinin. Em Hozan êvar baş Beşîra Derwîş mafî sot deng ji bo çi tune yê hevala me Beşîra belkî ji ba te bi ez nizanim bi hevala me Beşîra me ji dem ez bêjim belkî deng heye vayê dengê me dikin û bersivê me didin. Şivan Seîd Ala Reşî xwişka me me ez dibêjim îhtîrama wê digire çawa zimanê me pir zeîf e. Aha gelekî bibûre mamoste Şivan me gelekî jê fêm nekir dest pê kê ew dibêje çima zimanê me pir zeîf e zimanê kurdî dibêje. Silav û rêz bo te. Bihêle ez vê bersivê bidim destûra te. Zimanê me ne zeîf e. Berovajî zimanê me gelekî dewlemend e. Lê ji ber ku Bindestiyê nehiştiye em di dibistanên xwe de bixwînin, nehiştiye em di zanîngehê xwe de bixwînin. Wexta ku zimanê me yanî niha wextê înternetê û wextê weke dibêjin gelek tişt pêşketina înternet û Google û nizanim çi hemû pêşketiye, hîn medarisê me bi zimanê bi zaravê kurmancî tune. Hê bi zaravê kurmancî dibistan nîne em me tê de xwendibê. Lê li gel wê jî me gelekî zimanê xwe parastî. Zimanê me ji ê tirka paqijtir e, ji ê farisa paqijtir e. Yanî ku bi sedê sala ew bûne dewlet jî lê zimanê me yê ku em bê dewlet bûn jî Yeke weke min gava dinivîsê û hevalê min ê nivîskar hemî jî zimanê me hemiya jî ji yekî tirkê ku bi tirkî dinivîsê paqijtir e. Û ê farisa jî xwe hûn dibînin dema exbara û tişta dibêjin hemû erebî ye. Yani zimanê me li gel bindestiya xwe û zulm û zor û tim li me qaçax bû zimanê me, dîsa zimanê me gelekî dewlemend e. Lê em pê naaxivin. Ev pirsgirêka me. Saet xweş Ruqeya Ruqeya Ehmed keça Kurd tarîx muşrif û mewsû'a qiyeme qeyime rast Ruqeya rast Allah yetewil bi umrha û umrek sax gelekî spas Mîthal Silêman dibêje ez dixwazim bizanibim ku heke hinek milletin din roja zêwa pêk anîne dibêjin roja zêwa ji pêvî miletê Kurda kesî pêk anîne ev rojaya. Ev taybet bi Kurda ye. Ev di civaka Kurdî de çêbûye. Miletê dî jî belkî tiştin li cem wan hebin bi rengekî dî. Mane ev ya me ye, ji kultura miletê me ye. Wêca dibe ku Tirk jî tişteke wilo nêzîkî vê li cem wan hebe yan Îran tê em çend miletê nêzîkî hebin yanî em kar li hevdû dikin tesîra me li ser hevdû heye. Lê min nebihîstiye, min nedîtiye. Bandor belkî hebe min kesê derdora hev geleka roja Newrozê jî hinek dibê roja biharî cejna biharî herek û navekî ji xwe lê dikin belkî bandor min tişt nebin a belê Mihemed Şerîf Silêman dibêje deng baş e belkî pirsgirêk cem tê belkî ev ji lê mamoste Beşîra vedigerîne. Teng mamoste Tengezar Mêranî her hebî keça Kurd İsmaîl Mustafa Spasiya min hemû ya re heye. Belê ew tev silava ji te dişînin. Jî hevalek dostekî min e û ji mêj ve em hev nas dikin her bijî nivîskarekî Kurdî dewlemend e. Belê. İsmail Mustafa dibêje kelepîr, kelepîr ya kelepir, kelepîr belkî xwest dibe xwest derb kele diket diket kel dişkest kel dişkest bû wê bû wê digotin kelepîr. Aha dibêje Na cem ya ez dibêjim kêle vira. Kêl heye û vir ez dibêjim ez dibêjim kêl û vir kêl kevir e. Di koka xwe de kevin de kêl kevir e. Yan jî dema ku kevir dikevin û yan jî berê zaroka kevir tavêtine hev heta ê mezin jî wexta şerê hev dikirin kevir tavêtine hev dû digotin vir vira kevira ye. Ev vir vir dengê kevira, dengê kevira. Wê ce ev kêle vir yan ji deng hatiye û yan jî kêl kevire navê wê eslî kêl kevire. Ev Necah Hîvo, Necah Hêvo, êvar baş, êvar baş Necah. Ebas Çeçan dibêje, Şukran keça Kurd, selam min şevek qeryetukî. Fitra muhedede ema zor e, ema zorê feye, ema zorê yanî zêwê, ema zêwê yê, ema zêwê ye. Feye kelîme Êzîdî ye, ey qurban û ciya el etfal li nizûl el meter. Ew dibêje gotin kî Êzîdî ye zêwê. Mumkin e min ji yekî Êzîdî pirsî nezanî mana wê çi ye. Lê wê mumkin e jî dikevin de hebê. Yani ez ji xwe li va gotina digerim. Eger karibe ji min re rêkê ka koka wê çi ye li ku dê diaxivin, dibêjin. Yani divê mero Ev gundiyê te yê. Ev gundiyê te yê ev ê ji te re dibêje. Ev gundiyê te yê dibêje selam min şevek qediye tu kî. Navê wî Ebas Ebas Jejan danîne. Îcabekî çeçan bi danîbê Jejan. Jajan. Ji ku dê ya te got? Ji gundê Şebek e. Ji gundê Şebek e. Ê nizanim ez gundê Şebek hem wan nas nakim. Û xortê niha na mêj ve ez derketime ji em li Abirê bûn şevekî jî nas dikirin û gelek nas dikirin lê nizanim. Wexta ew Hebek xuyanî. Ez min re rêkê wexta tişt na bizane bila ji min re rêkê. Binivîsê û rêkê. Belê. Necah Hîvo leha kul teqdîr wel îhtîram lekum kul el hub Yisra Xan gelekî spas Necah ji Nar Mûsa her bijî û serkeftin be gelekî spas Camanî bavê Ranya êvar baş mamostên hêja tê me çavên hêja Beşîra Derwîş deng Beşîra ez bibûre mana ku ena sir perşa nabe dine dine kere Beşîra Derwîş xuyayî ji mobaylê bi ji dever nayê pirsgirêka deng li cem heyî dibê deng tune yê deng ji ba wê nayê xuyayê Ruqeya Hacî بله رقية جزيل الشكر والتقدير لكم جميعا لبرامجكم القيم القيمة ولطاقم قناة بيف تي في قال لك سباسة فالا رقية سيف الدين نملا دبيج لعبة قحفك مختلف عن كلي كي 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 كي, كي ليفر قحفك كان يطبق 7 قحفكات فوق بعض ويضربونهم بالكرة أو حجر مدعبل. إما كيلافر يتألف من فريقين وبكل جانب يضع 3 كيلات بطول 3 سنتيمتر ويبدأ اللعب. الفائز اللي يوقع الحجرات أنا من قرية توكل هرهون صاغبن ما مستقل لك سباس قل لك سباس بلي. أبنرينا كبريق حكا وكيلافر دي خياني تشاوا جدابون. لا دمارك بشكلك يا وكيا الجورا دفر الجورا باجيرا جوندا هر خورا برنگکی تشتكرنا. Ev gelekî ev em dixwazin ev lîskê berê go gê wilo rûniştin wilo ser wa hebin ku minasib bikin ji gelekî baş ji bo neyên windakirin ew jî dibin wek bêranînên me belê. آلا عمر بلال عمر ببورة جزيل الشكر والتقدير لكم قال لك بخير. بشيرة درويش كمان بس يبدو أنا ما بقى أسمع. نجاح بك والله راح وتابع حلقة منيح وصار طرشا إن ببورتنا أزجيتشو قال لك بخير. بشيرة المرمى حتى أنا أجي قال لك بخير. عبد الغفار رمو بابي السيما وين رابط الشاندية. دبورن دمشق بله. سليمان خليل چلو مری زانبه گو زمانی مج یک زمانی مجی یه ترکی و جیه فارسی خورتره. اید خو ای وقتی گو ام بخوا نزانن ترکی یا فارسی و ام نزانن زمانی خوشی. دبیشه و تفهم از برسوک بدم. ام عربی دزانن. ام اهل روژآوا کردستانا کل سوریا ام عربی دزانن. وقتا ام گهداری التركا دكن یان فارسا دكن ام ميزينن قال لك بيغ عربي دناف زماني واده هنا. وزماني دولة عثماني اصلا هر نما بو. يعني غير جريدان بالتركيب ويدي همو ببو عربي. لكمال هات كمال اتاتورك هات ويجي اوي هناك زمان باقش هناك زماني كردي وهناك جي اوروبي تبلي زماني فكروا عربي جي هناك كيم. ايه ايراني فارس كوا هون ليكي فارس گهداری بکن هوني ببینن به چقاس گوتن عربی. او وقتا ده کتنا اسلامي ده امبراطوريا خو چه کرنا قال لك تاثير قرآني وزماني خدي وأفتش تفسير أبونا. يعني أم بهيزن جوا كوني في زماني ويا عربي لي كردي باور بكنا ولا قال لك يعني باقشترا بيجومان نفيساندن زماني نفيسيني نزماني كو أم لجعدي دشتغلن وأم بيجن ضوى طرمبيلي ناولا ضوى سياري فمرينن. يعني أما هاش والي وقتا أزبين بنفيسم ياك نفيسكار نبيجم ويقولني أجبل ضوى زبيجم رحني. يعني هيا بيفار مرامبريا عربية ما هيا وقتا أم يعني خبزمان فكريت. سيف الدين ملد بيجيك الحجر البارز اما غير صوت الحجر عندما يرمي بقوه بيجم تسر سكني تبرسل دا. عبد الخان عبد الخان تلداري فر دنجي كفرة عبد الجبار عبد الله خضر الملي مساء الخير قال لك بخير. Ridwan Ehmed silav û rêz pirsa min Zerdeştî kevn e yan Êzîdî? Zerdeştî kevn e. Zerdeştî kevn e. Ebdulcebar Ebdullah Xidir El Millî Mesa El Xêr Isret Roj News li Exbarê gelekî bi xêr bûwa û bi malbata Roj News Beşîra Derwîş Fire min Nehr Qurban Wehiye Kurdiye Êzîdiye Ez bêjim Fire min Nehr daniyê Qurban daniyê Wehiye Kurdiye Êzîdiye Zêwe kul wele wilo daniyê ez bêjim Qurban dehiye ye qurban. Ez zanim dehiye ye a. Wê danî fire min nehr qurban wehiye Kurdiye Êzîdiye zêwe kul teqdîr lekom zêwe esîla. Hevala me Beşîra nizanim çi wateyê dixwazê bidê xuyanî. Belê Îsa Ibrahîm tehiyatî lekum gelekî bixêr Ehmed Kurmî Kurêmî la tezhir kulli taliqat endî divê hemû deme xuya nakin belê ji ber belkî ser rûpela pey bêhtir xuyanî dikin lê nizanim ev bavê manî bêhtir bi van zanikare binivîsîn bê çima li ma nexuyane. Çima komentar di ma nexuyane Ebdilxefar Remo bavê Sîma êvar baş ji bo we û ji bo şopan ji bo şopenêrê şopenêrên we re silav û rêz silav û rêz ji bo te jî Mîtanî Hemo mesa el xêr gelekî bi xêr Ebdurehman Hemed esadallahu mesakum bavê Mîran her bijî Keça Kurd her hûn sax bin. عيسى إبراهيم المجتمع الكردي غني بالموروث التاريخي التي رافقت الحياة الاجتماعية من عادات وتقاليد ووسائل ترفيه ولعب قديمة متناسبة مع كل فترة من الزمن بلي راسنا وائل علي هيثم دادا هربجي رقية هربجي كرد بس بلي بلي بس هندک ma em ê vê jî bixwînin hindik ma dipirsê me ma sê gotin mane Comerd Murad Şandî سعد مساكم عيسى إبراهيم اللغات الأصيلة واللغات القديمة ونحن نفتخر نفتخر باللغة واللسان الكردي بكل لهجة الكرمانجية والزازائية والسورانية والبهدينانية وكل لهجة دليل وجودنا التاريخي العريق فاتح فراس بێشەv باش کەچا کورد عیسا إبراهيم سلاڤ و رێز تەماشەوانان تەوارێ وش کەسێ گۆ گدانینێ بەلێ کەچا کورد دکارێ بشتەغلێ مامۆستا me. Spasiya hemûyan dikim û ez hêvî dikim ji wa ku tim wilo agedar bin li ser va xeleka û guh bidin zimanê xwe. Hêviya min ev e ji miletê me ku divê ziman ku çû milet diçê. Bi milyona miletê me winda bûye ji ber ku li Stenbolê û li Şam û Heleba bûn bi zimanekî dî axivîne û zimanê me çûye ew jî pê re çûne. Bûne miletekî dî vêca ez hêvî dikim hûn ageh gelekî guh bidin zimanê xwe, zimanê Kurdî, zimanê me zimanekî kevn e û em ji yanî bi hezarê sala miletê me bi vî zimanî axiviye û em ti carî ji zimanê xwe fedî nakin, zimanê me zimanekî dewlemend e li gel ku bindesta gel.